après l'unification italienne, donc en 1870, l'Italie se cherchait, voulait se donner une identité. Laquelle? À côté, il y avait le grand empire français, qui avait une grande tradition, une grande puissance. Que faire face à ce voisin? Dopo il 1870 l'Italia unificata si cercava di darsi un'identità. Accanto aveva questa presenza ingombrante del vicino francese, che aveva un impero, che aveva una forza economica, politica, ma anche culturale. Cosa fare? Il y a eu deux écoles, là je synthétise, je schématise. Celle qui disait il faut se démarquer de la France, il faut se donner une identité autre que l'identité française, proche della France. C'era una ipotesi che diceva bisogna darsi un'identità che ci distanzi dalla Francia. La Francia è il nostro nemico naturale. La France est notre ennemi naturel. Pourquoi? Parce qu'en Méditerranée, il y a deux puissances, il y a nous et eux, et donc c'est ou nous ou eux. In Mediterraneo sono due potenze, noi e loro, quindi o noi o loro. Il concetto di nemico naturale che abbiamo visto anche in altre circostanze. Un'altra corrente invece diceva che tra le sorelle latine bisognava coesistere, avere anche delle sinergie e andare, come in tutte le famiglie, uniti con qualche difficoltà, magari in certi momenti, ma siamo la stessa famiglia. L'autre courant qui disait on est la même famille, on peut avoir des difficultés de temps en temps comme dans toutes les familles, mais on est la même famille. Mussolini è l'erede della prima tradizione. Non è un caso che nel 40 dà l'ignobile pugnalata alle spalle alla Francia, quando la Francia era già in ginocchio. Mussolini est l'héritier de la première tendance, de la première culture. C'est pas du hasard s'il assène ce coup de poignard dans le dos à la France qui était déjà à genoux. Et les relations entre nous, les popolations frontalières, ont été très difficili a causa di ça. Le relazioni tra le popolazioni frontaliere sono state molto difficili a causa di questo, mais grâce à la résistance, au fait qu'il y a eu deux composantes dans la résistance ici, l'italienne et la française, qui ont marché souvent unis et ensemble, les synergies dont on parlait tout à l'heure, ma grazie alla resistenza italo-francese le cose sono cambiate. E in questo contesto che va indicata questo sacrificio italo-francese, come tanti altri. C'est dans ce contexte que le sacrifice italo-français prend une signification précise, le dépassement du fascisme qui sépare, alors que la résistance a uni deux nations qui étaient destinées à être sœurs. Ma assieme a questa, dicevo, anche altre figure. Penso ad Emilio Sereni, che è stato un personaggio importante della resistenza nelle Alpi Marittime. Penso ad Angelo Grassi, di cui potrete vedere la targa alla Rue Jean Médecin a Nizza. Tante altre figure hanno marcato questa prossimità, questa amicizia franco-italiana nei fatti. Penso ad Emilio Sereni, che è stato un dirigente importante della resistenza francese, diciamo, delle Alpi Marittime. Penso ad Angelo Grassi, di cui potete vedere una lapide alla Rue Jean Médecin. E penso anche, e con questo finisco, a Salvatore Bono, che iniziò alla stazione ferroviaria di Nizza Centro la resistenza armata. Je pense aussi à Salvatore Bono, avec ça je termine, qui commença, très peu de gens le savent, la résistance armée italienne de toute l'Italie, à la gare de Nice, quand, quelques heures après que la radio ait donné la nouvelle de l'armistice de Badoglio. Qualche ora dopo, l'8 settembre, quindi, che la radio, lei ha dato notizia dell'armistizio da parte di Badoglio, una notizia che non tutti capiscono, al contrario, perché è data in maniera un po' ambigua.
si pensa tutti a casa, la guerre est finie, une nouvelle qui est mal donnée, elle est ambiguë, tout le monde pense, tout le monde à la maison, la guerre est finie. Bono dit non, non. J'ai vu ici à la gare de Nice, il était lieutenant à la gare de Nice, les Allemands, depuis un mois, aller vers l'Italie et ne plus revenir. Ils savent quelque chose de pas clair est en train de se passer. Peut-être l'avant-goût d'une invasion allemande dans l'Italie qui se rangerait enfin du côté des Alliés. Forse, dal suo punto di osservazione, ha capito che qualcosa di grave si sta preparando, perché da un mese i tedeschi stanno andando in Italia preparando l'invasione che poi sarà avvenuta. Il donne à ces hommes l'ordre de résister à une attaque éventuelle allemande. Dà ai suoi pochi uomini l'ordine di resistere a un attacco eventuale tedesco. Alle 10 di sera i tedeschi arrivano 70 uomini da Saint-Laurent-du-Var a piedi dalla linea ferrata. Donc à 10 heures du soir, 70 hommes arrivent allemands de la Wehrmacht depuis Saint-Laurent-du-Var à pied. Ils attaquent la gare de Nice. Les 10 Italiens commandés par Bono résistent, combattent de façon, on peut dire, glorieuse. On peut le dire parce que Bono, après, aura la médaille d'or tout en étant vivant, ce qui est rarissime. E resistono in maniera eroica, si può dire, perché Bono avrà, pur essendo vivo, ancora da vivo, la sua medaglia d'oro al valore militare. Et évidemment, ils finissent par rendre les armes. Bono perd son bras droit, son œil e une partie della mâchoire. Alla fine sono sconfitti. Bono perde il braccio destro, l'occhio e una parte della mascella, ma avrà la medaglia d'oro al valore militare. Et un général allemand dira il a sauvé l'honneur d'une armée qui était alla débandade. Un generale tedesco all'ospedale Saint-Roch, dove sarà ricoverato, dirà: quest'uomo ha salvato l'onore di un esercito allo sbando. Ecco, quindi grazie a degli uomini anche come Bono che oggi possiamo dire che questi atti hanno avvicinato, come ho detto, due popoli destinati ad essere fratelli. Grâce à des hommes comme Bono et comme les gens de la liste, on peut dire que ces personnes ont fait en sorte que deux peuples destinés à être frères ont retrouvé le sens de la fraternité.